Saya pun juga seperti itu. Setiap kali mengunjungi Malaysia, pasti ada rasa tak suka. Tak sukanya ya itu, geng. Pasti ini kita nggak bisa mengontrol ya. Setiap kali kita belanja makan, kita beli makanan, nggak bisa ngontrol nih, geng. Yo Re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini. Wak Lonjong, salam lonjong. Asik. Oke, geng, tanpa membuang masa. Jadi seperti biasanya, kalau hari Sabtu kemarin itu Faktau Channel selalu mengupload video terbaru. Dan seperti biasanya, geng, rame juga nih kawan-kawan yang minta saya untuk mereview atau mereaction video dari Faktau Channel, geng. Yang pertama ada Nasmi Rahmat ya. Oke, terima kasih. Lalu ada juga Kak Suhaila Burhan. Lalu ada juga Mior Kamarul ya. Oke, dia kirimkan link yang sama, geng ya. Dan ada juga Muzamil Rozak ya. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Bisa tak react video ini? Oke. Ada juga dari Anko Mitsuriki ya. Oke. Assalamualaikum Wak. Waalaikumsalam. Faktau Channel ada keluarkan video baru nanti. Wak, tolong reaction ya. Oke, insya Allah. Dan yang terakhir ada Jufri Jaafar, geng ya. Oke, dia kirimkan link yang sama dari Faktau Channel, geng. Tapi yang agak peliknya, geng, kenapa tajuknya seperti ini, geng? Ya kan? Cobalah kita tonton ya. Nah, ini dia. 10 benda buat orang luar negara tak suka Malaysia. Waduh. Punca utama orang luar tak suka negara Malaysia. Ini apa ini? Benda apa ini? Sesuatu apa? Something apa ini, geng ya? Oke lah, kita akan lihat, geng ya, seperti apa videonya ini. Agak tertanya-tanya juga, geng, aku, geng ya. Oke, seperti biasanya, Rek, sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng ya. So, langsung saja, geng, kita mulai videonya seperti apa ini, geng, dari Faktau Channel. Oke. Faktau pelik. Kenapa ada seorang ni selalu sangat bagi cadangan ni kepada Faktau hampir setahun. Tapi kerana cadangan dia, sistem YouTube rasa tak elok. Jadi YouTube akan terus auto block. Oh ya, betul. Faktau terasa nak bertanya kepada dia, kenapa dia cadangkan macam ni? Dan jawapan dia membuatkan sebab aduh, apa ini? Diorang asik tuh, yang diorang tak suka datang tuh. Aduh, ini aku kenapa akhirnya jadi agak terasa, geng ya. Ini ada apa ini sebenarnya ya? Oke lah, kita lihat, geng. Kan Faktau tergelak kau sampai terasa nak buat video ni. Oke. Biasa kita dengar orang luar negara suka Malaysia je kan? Sayang Malaysia. Sayang Malaysia. 6 weeks in Malaysia. Tapi tahu tak korang, bila Faktau cari pasal benda ni, rupa-rupanya ramai orang luar negara yang menganggap Malaysia sebagai negara yang pelik. Pelik? Apa maksudnya yang pelik tu? Malaysia, one of the weirdest The countries. unusual or weird Malaysian I hate, well, kind of, about Kuala Lumpur in Malaysia. not to go Malaysia. Kalau Waduh. korang nak tahu, jom bersama Faktau kita bongkar pandangan dunia tentang Malaysia di dalam. From the UK, so you know the Queen? Yes, I know the Queen. Is she your auntie? No, the Queen is not my auntie. Sekejap, Faktau ada pinkan di komen pemenang giveaway #Faktau Merdeka 67. Nanti korang bolehlah tengok 10 benda yang Okey. buat orang luar negara tak suka Malaysia. Why? Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau. Dan jangan Yeah. lupa tekan loceng. Jangan lupa subscribe, loncengnya juga. 10 makanan sedap. Oke. Kenapa pula diorang tak suka Malaysia? Sebab makanan sedap. Itu kan perkara yang bagus. Tapi kenapa pula orang luar negara tak suka? Ini kerana setiap kali balik dari bercuti di Malaysia, kebanyakan daripada mereka mengatakan mereka perlu bersenam 2 kali ganda daripada sebelum ini. Wah. Untuk membakar semula makanan-makanan yang telah dihadam, daripada nasi lemak, mi goreng mama, hinggalah kepada char kway teow. Mana dalam kesukaan video saya kita itu. bertajuk 10 selebriti korang tak sangka pun berasal dari Malaysia, dan 10 Okey. YouTuber luar negara yang fasih berbahasa Malaysia. Korang boleh nampak hampir kesemua daripada mereka jatuh cinta dengan Malaysia sebab makanan. Boleh kata kebanyakan sedap. Jatuh cinta dengan Malaysia
melalui Cikgu Ben. makanannya. Dan sangat sedap nasi lemak. Of course makanan. Contohnya, dalam salah satu temu bual Guy Sebastian, Oke. iaitu penyanyi terkenal yang lahir di Klang tetapi merupakan warga negara Australia. Dia Oh. mendakwa yang dia terpaksa bersenam setiap kali pulang dari Malaysia kerana makan terlalu banyak. Because I really miss Malaysia. I was there. Ya recently, Allah. and It took me quite a few Aduh. weeks of jogging and cycling to get rid of all the weight that I put on there. and Iya, stuff. iya, iya, iya. Malah seorang YouTuber dari luar negara bernama Sky Samuel dari UK pernah mengatakan yang dia pelik kerana sarapan pagi di Malaysia adalah hidangan berat. Iya, betul. Here in Malaysia. For me, I feel like it's quite heavy, quite Dia tak tengok lagi breakfast sebelah utara. Siap berlauk macam makan tengah hari lagi. Iya. Ya, itulah geng. Saya pun juga seperti itu ya. Saya pun juga seperti itu. Setiap kali mengunjungi Malaysia, pasti ada rasa tak suka. Tak sukanya ya itu, geng. Pasti ini kita nggak bisa mengontrol ya. Setiap kali kita belanja makan, kita beli makanan, nggak bisa ngontrol nih, geng. Impactnya semua makanan kita masukkan ke dalam mulut kita. Karena apa? Ya karena sedap, geng. Iya kan? Sarapan juga seperti itu. Kalau sarapan mungkin budaya kita hampir sama lah, geng ya. Betul tak? Mungkin kalau orang-orang kulit putih, orang barat, mereka sarapan itu ringan. Makan roti, makan sekiranya bubur mungkin ya. Tapi lain lagi dengan kita ya, orang-orang Asia Tenggara. Makannya dari pagi, siang, malam selalu yang heavy, yang selalu yang berat. Sarapan pakai nasi yang banyak. Itulah ya budaya dari orang-orang Asia Tenggara mungkin seperti itu. Ya kan, terkadang saya ketika melihat TV, melihat film gitu kan ya, orang-orang Amerika, orang-orang US ya kan, mereka sarapan hanya dengan mungkin donat ya, dengan makan-makan ringan. Saya berpikir, apa bisa kenyang ya melakukan aktivitas, bekerja, sekolah hanya dengan sarapan seperti itu? Ya, ini mungkin suatu perbedaan yang sangat berbeda jauh ya, beda jauh dengan orang barat dengan kita, geng. Kalau kita sarapan dengan donat, dengan makanan-makanan yang ringan, roti, apalah kue, dengan tea, kopi, rasa-rasanya kurang, geng ya. Bener juga ya. Itu, geng ya. Kenapa saya tidak suka dengan Malaysia? Itu pasti, geng ya, berat badan akan berlebih nanti ketika pulang ke Indonesia, geng. Ya. Oke. Aku kira apa, geng? Ternyata lain. Oke, nomor 9. Apa ini? 9. Oke. Terlalu peramah. Ya, Bagus dong. memang sangat peramah. Kalau korang nak tahu, mengikut kajian, majoriti orang Malaysia memang peramah tanpa mengira budaya, bangsa dan agama. Ya. Bukan sahaja dengan sesama rakyat Malaysia, Ini. tapi juga dengan orang luar negara. Ya. Dan pernah tersenarai sebagai negara Asia kedua paling peramah. Ya. Ditambahkan lagi, pada tahun 2019, seorang qari dari Austria, Ahmad Uchar, mengatakan yang dia suka dengan Malaysia kerana masyarakatnya sangat peramah, jauh berbeza dengan masyarakat di Eropah. Iya. Walau bagaimanapun, sikap peramah dan suka membantu orang Malaysia ini pada awalnya dikatakan menimbulkan rasa tidak selesa, terutamanya bagi orang luar negara kerana ia membuatkan mereka rasa serba salah dan hutang budi kerana tidak biasa dengan budaya di Malaysia. Iya. Like I didn't have cash. I only had my card. And then the bus is coming, and I started panicking. I was like, how do I buy the ticket? And then like they saw me panic, they just come with the money. And they just given it to me, and I was like, oh, but I don't have it, so I can't give it to you. And I was like, it's okay. It's okay. They are giving, but they are still so cute and kind when it comes to receiving. It's not like we are giving and we expect the same. This is, it's such a kindness for kindness for kindness for kindness. Namun semakin mereka mengenali budaya Malaysia, kebanyakan mereka mula mempraktikkan keramahan itu setelah mereka balik. Malah terdapat juga yang menetap terus di Malaysia kerana keramahan orang Malaysia. Karena nyaman ya, selesa. 19 apa bulan? 19 tahun. Rasa nak balik ke kampung juga ke? We'll see. Bakar.
Ya, dikarenakan ramai orang asing yang memang sudah terlalu nyaman, terlalu selesa, ya kan, dikarenakan suasana Malaysia itu rata-rata ya para rakyatnya itu pasti peramah ya. Dikarenakan itulah akhirnya ya seperti yang kalian tahu ya, mungkin ada ramai pendatang asing ya juga ikut-ikutan mau datang ke Malaysia, geng, karena ya itu tadi ya kan terlalu ramah. Itu yang saya hadapi ya, itu yang saya rasakan ketika semasa saya di Malaysia, ya kan. Bukan karena subscriber, bahkan ada orang yang sebelumnya belum kenal sama saya, ya kan, berani tolong, geng. Ini kan wah luar biasa, geng ya. Saya pernah ada momen seperti itu ya. Jadi memang beliau itu bukan subscriber dari Wak Lonjong, belum pernah nonton Wak Lonjong di YouTube, di sosial media mana-mana pun, tapi rela bagi tolong itu ada, geng ya. Saya nggak perlu sebutkan namanya ya, tidak perlu sebutkan kejadiannya, tapi itu memang berlaku ada, geng, dan itu memang pernah saya alami memang ya. Tuh ya. Terlalu peramah, geng ya. Tapi budaya terlalu peramah ini sepertinya tidak hanya berlaku di Malaysia, mungkin di semua penduduk Asia Tenggara mungkin juga seperti itu, geng ya. Jadi sangat peramah lah kita, beda dengan orang-orang Eropa ya, orang-orang kulit putih yang senantiasanya kalau ada orang baru mereka terlihat seperti acuh tak acuh ya, cuek. Atau bahasa Malaysianya apa, cuek, acuh tak acuh ya, istilahnya tidak mau tahu, ya kan. Bahkan ketika kita berkunjung ke kedai mereka, ya kan, beda nih. Kalau orang-orang kita kan, hai, selamat siang, assalamualaikum, ada yang boleh saya bantu, ada yang mau belanja apa, nak belanja apa, gitu kan, dengan ramahnya dengan customer. Beda di sana, geng ya. Ada orang datang, ya mereka hanya melihat, ada orang datang hanya melihat, begitu, geng. Jadi ya itulah ya, kebudayaan yang sangat jauh berbeda dengan kita sebagai orang timur, terutama di Asia Tenggara, geng ya. Oke, next, apa lagi nih? 8. Kedai restoran 24 jam. Mesti korang mama ini pasti nih. Kan? Kalau korang nak tahu, kebanyakan kedai makan di luar negara tidak beroperasi 24 jam tau. Ya. Makanan segera yang terkenal. Tapi di Malaysia, kita ada restoran yang bukan setakat beroperasi 24 jam. Malah, restoran itu turut menyediakan pelbagai jenis makanan dan pelbagai bangsa dan pelbagai negara dan pelbagai bahasa. Iaitu restoran Mama. Asik. Kita pun kalau lapar tengah-tengah malam, iya, geng, mesti Mama akan jadi pilihan. Betul. Hey Mama, boleh kira sekarang semuanya 50. Itu tisu saya kasih free. Terkenal Jackson Wang yang pernah membuat persembahan di Malaysia pun lepak Mama. Mama. Namun, kenapa orang luar negara tak suka benda ni? Sebab dengan adanya kemudahan restoran Mama yang menyediakan pelbagai variasi makanan dari pelbagai jenis roti, nasi goreng, western, sehinggalah kepada signature dish diorang seperti mi goreng Mama ayam goreng kepak dengan telur mata. Mesti tiba-tiba kurang rasa lapar kan? Saya pun lapar, geng. Apatah lagi orang luar negara. Tuh. Tapi korang perasan tak? Antara salah satu benda yang pelik pasal restoran Mamak ni, tak kisahlah banyak mana pun korang order, diorang tak tulis pun, tapi bila makanan sampai, semua cukup. Itulah, geng ya. Aduh, kenapa jadi membahas kedai Mamak, geng ya? Aku pun rindu, geng ya. Lepak di sana sampai berjam-jam ya, 24 jam, gila ya. Sampai dengan jam 1, jam 2 itu nggak kerasa, geng, waktunya, geng ya. Sangat nyaman dan nikmat sekali apabila kalau kita lepak di kedai Mamak, geng. Serius ya. Ada satu menu favorit yang memang harus wajib dicoba, terutama untuk kawan-kawan dari Indonesia yang mau datang ke kedai Mamak ya. Satu, menunya adalah nasi goreng. Itu sangat sedap sekali, nasi goreng. Mie goreng Mama juga sangat sedap, geng ya. Yang ketiga, geng, rekomendasi saya adalah char kway teow Mama pun juga sangat sedap, geng. Serius ya. Jadi lapar nih aku nih.
Bapak. Oke, geng. Lanjut lagi ya. 7. 7. Apa nih? Makanan Malaysia bercampur. Malaysia Ah. ini terdiri daripada pelbagai jenis kaum. Ya. Makanan pun mestilah ada pelbagai juga kan? Ya. Contohnya dari Melayu, kita ada nasi lemak, Nasi lemak. kerabu dan nasi dagang. Hmm. Dari Cina pula, kita ada nasi ayam hainan, char kway teow dan bihun. Manakala dari India pula, kita ada nasi daun pisang, tosai, chapati dan macam-macam lagi lah. Tu faktor tak cerita lagi makanan tradisi dari Baba dan Nyonya ataupun dari Sabah dan Sarawak sedap. seperti kadazan dusun, iban, kash palati dan banyak lagi. Ya. Jadi, ini dah banyak sangat makanan. Maka kita pelbagai jenis campuran makanan. Contohnya, macam laksa Johor yang Ya. dihasilkan menggunakan spaghetti ataupun makanan warisan Selangor, nasi ambang yang menggunakan Nasi nasi ambeng. dan atau bihun goreng. Mungkin bagi kita orang Malaysia, Sedap, geng. Masya Allah. perkara biasa. Namun, berbeza dengan setengah orang luar negara yang merasakan gabungan makanan ini agak pelik. Agak Bahkan pelik. bahasa Inggeris, food fusion. Jadi, Food fusion. apa masalahnya? Ni faktor reverse. It took me quite a few weeks of jogging and cycling to get rid of all the weight that I put on there. That's just Ni rasanya diorang tak tahu lagi. Malaysia pernah wujud trend makan Maggi campur dengan Milo lagi tahu. Waduh, serius? Wah, nah itu dia geng ya. Ternyata memang betul lah ya. Kita ini serumpun dikarenakan kebudayaan kita ini hampir-hampir sama, geng. Serius ya. Jadi makanan itu tidak cukup hanya satu lauk, satu ikan saja, tapi berbagai jenis. Ada sayur, ada telur, ada ikan. Jadi sangat berbeda sekali ya dengan budaya orang-orang kulit putih ya kan. Mereka hanya satu menu ya itu aja ya. Tapi beda dengan kita, geng. Ada nasi putih ya dicampur dengan mungkin ikan, telur dan sayuran dan lain sebagainya. Mungkin dikarenakan budaya tersebut ya, itu sangat pelik bagi orang-orang kulit putih, geng. Tapi tidak dengan kita. Ya. Oke. Next. 6. 6. Bahasa bercampur. Oke. Ini merupakan salah satu keunikan orang Malaysia, iaitu bahasa yang bercampur. Pak Ropi, Pak Kodi. Contohnya, di setiap negeri, kita ada logat-logat tersendiri kan? Baik apa lah kita buat lah muka. Ayah, apa lah kita buat lah betang-beti tak bah? Merayak ke hulu, ke hello, ke darat, ke bawah tu dia kempit. Dia makan ni. Minum ais masak je. Makang. Apalah orang cerita saja buka mulut gara depa. Makanan pun beli sendiri lah. Alah, kan beli sendiri lah sekolah. Malah menurut pakar linguistik, terdapat lebih daripada 137 bahasa dituturkan di Malaysia, termasuk slang, dialek dan bahasa isyarat. Okey. Untuk bahasa Manglish. To a gradual stop. Oke. Go stand. I can assure you there's absolutely no chance that that is going to happen. Manglis. Oh my golly gosh, that is absolutely absurd. Bapa. Disebabkan pelbagaian bahasa ini, ramai orang luar negara Lebih simple ya. Lebih simple ternyata menggunakan bahasa dialek Manglis ya. Kita dengar sekali lagi, geng. itu belum lagi bahasa Manglish. To a gradual stop. Go stand. I can assure you there's absolutely no chance that that is going to happen. Oh my golly gosh, that is absolutely absurd. Bapa. Pelbagaian bahasa ini, ramai Ya, itu geng, sangat simple memang, geng. Bapak. Ya daripada terlalu panjang pengungkapan dari bahasa Inggris ya. Ini lebih selesa, lebih nikmat. Bahasa Manglis itu tadi, geng, lebih simple ya. orang luar negara akan berasa keliru bila mereka berjalan-jalan di Malaysia. Tapi Okey. ada juga orang luar negara yang bersungguh-sungguh nak belajar dialek bahasa di Malaysia. Contohnya macam video ini. Saya dari Kelantan. Wih, Aku Kelantan. kum hitam. Orang Negeri lah. Nanti I punya kampung dekat Golo Bilo lah. Wih, Selalu lepak-lepak dengan kawan-kawan kami. Penang lah, mana-mana rancak berdosa lah. Kena si kanak, kita tarik satu lah. wah, Itu diorang belum dengar lagi bahasa F. apalagi tuh? Wow. Oke, lanjut. Semua orang adalah saudara. Itu geng. Boleh dikatakan ini merupakan trademark bagi rakyat Malaysia. Kalau korang nak tahu, di Malaysia ini semua orang merupakan abang, kakak, Iya. pakcik, aunty, uncle, aneh ataupun sis korang. Walaupun korang tak ada sebarang pertalian dengan Iya. korang. Iya. Wait a minute.
Who are you? Ini kerana bagi kita rakyat Malaysia, Ya. panggilan ini adalah sebagai tanda hormat dan secara tidak langsung membuatkan kita sentiasa rapat dan rasa dekat Ya. satu sama lain tanpa mengira kaum. Ya. Tapi tahu tak kurang, panggilan seperti ini sangat unik dan boleh jatuh kepada hukum hampir pelik bagi orang luar negara. Malaysia, an auntie and an uncle is not your relative. In the UK, that person is blood related to you. In Malaysia, that is a complete stranger. Why are we calling everyone auntie and uncle? To be honest, I think it's really sweet. But if I was to do this back in the UK, it would be very confusing. Tapi sebenarnya ada satu lagi panggilan yang semua rakyat Malaysia gunakan. Panggilan itu kita gunakan tak kisahlah semasa kita pergi bengkel kereta ke, kedai mamak ke, beli barang secara online ke, atau di mana-mana sahaja, iaitu bos. Hey, boss. Bos. Bos. Hello bos. Iya, bos. Bos. Orang kita panggil bos kan? Iya. Itu dia, geng. Iya. Jadi ini agak pelik sih mungkin untuk orang-orang kulit putih terutama, geng ya. Jadi panggil abang itu ternyata tidak hanya untuk saudara, geng ya, tapi orang lain pun juga kita panggil abang, ya kan? Nah, tapi mungkin kita bisa mengenali dari cara mereka menuturkan ya, dari gaya mereka ketika memanggil. Misal nih ya, seorang emak-emak, abang tak beri macam tuh bang dengan adik bang, cobalah akur-akur, damai-damai bang ya, jangan gaduh dengan adik. Nah, bener juga ya. tapi beda lagi, geng, kalau emak tersebut panggil orang lain. Bang, mau nak tanya jalan Kelang deket mana ya? Nah, panggilnya bang. Mungkin dari cara pengucapan juga beda. Seorang istri memanggil suaminya pun dengan kata abang, tapi mungkin nadanya lain. Abang, nak makan? Abang, nak tidur? Abang, nak mandi ke? Itu udah beda, geng. Iya kan? Itu sudah berbeda walaupun semua orang dipanggil abang ya. Tuh uniknya Malaysia, geng. Oke, next. Lanjut lagi, geng. Ini menarik sih. 4. Raja segala buah. Wih, ya betul. Buah yang paling ikonik di Malaysia. Ini. Malah terkenal durian ni dekat Malaysia. Ya. Ramai yang salah durian merupakan buah kebangsaan Malaysia. Tapi salah, buah kebangsaan Malaysia adalah buah betik. Ya. Bagi kita di Malaysia, buah ini merupakan buah yang paling sedap di dunia kan? Betul. Sedap nak. Tapi berbeza pula di luar negara. Ya. Mereka menganggap durian merupakan Aneh. buah yang paling busuk dan mempunyai rasanya agak pelik. Jadi, kalau diorang datang Malaysia ketika musim durian, memang bau durian je lah diorang akan dapat. Lagi-lagi, bila lepas makan durian ni, bau dia memang lamalah melekat dekat tangan. Sebab itulah diorang tak suka. Emangnya tai? Ada juga orang luar negara yang tak suka makan durian. Tapi bila datang Malaysia, terus suka. Contohnya, macam Koji Jepun. Iya betul, Koji nih ya. Sedap. Tapi paling pelik bila makan mie segera campur dengan durian. Nah, Cuba. itu gimana rasanya? Itu tak nak kalau saya begitu ya. Dicampur-campur itu tak nak ya. Buah kan ya cukup hanya dengan buah aja kita makan. Kalau dicampur-campur dengan makanan itu agak pelik sih menurut saya. Oke, geng, nomor 3, geng. Cuti perayaan banyak sangat. Oh, ini, geng. Kenapa saya sangat iri sekali dengan Malaysia, geng? Cuti perayaannya ini banyak sangat, geng. Ya Allah, cuti untuk orang Islam. Hari Raya Idul Fitri, Hari Raya Idul Kurban, Hari Raya Haji mungkin ya. Itu ya itu dari orang Islam ya. Belum lagi nanti untuk bangsa India ya kan. Itu juga ada untuk bangsa Cina ya, Gongsi Facai dan masih banyak lagi ya. Dan cutinya ini tidak hanya 1-2 hari, geng. Bahkan mungkin ada yang sampai 1 minggu, berhari-hari itu, geng ya. Aduh. Kalau
korang nak tahu, menurut Wikipedia, terdapat lebih kurang 28 hari perayaan di Malaysia. Itu Wow. bukan perayaan, benda Wow. campur dengan cuti umum. Malah menurut kajian pada tahun 2018, Malaysia menduduki tempat pertama di Asia Tenggara sebagai negara yang paling banyak cuti umum. Weh. Banyak kan orang luar negara pun terkejut tengok cuti dekat Malaysia ni tau. Mesti Iya. rasa bersyukur sangat duduk Malaysia sebab banyak cuti kan. Aduh. Tapi kalau korang nak tahu, ada di antara orang luar negara yang tak suka dengan cuti perayaan di Malaysia ni. Oh. Suka-suka diorang ni tak suka. Tapi kenapa diorang tak suka? Sebabnya bila cuti perayaan banyak, maka makanan pun automatik jadi banyak. Bila makanan banyak, diorang pun terpaksalah makan banyak. Jadi Ya, ya, dah ya, makan ya. banyak. Ini lagi. Contohnya, kalau Hari Raya Aidilfitri, Tuh, takkan ya. pernah makan. Memang. Tak boleh bergerak. Macam Ya. tak tahulah. Ya. Jadi itulah geng, mungkin ini adalah salah satu tradisi ya, itu sudah mengakar budaya yang ada di Malaysia ya. Semua tempat ini pasti makan. Kita berkunjung ke rumah saudara pasti ada makan. Kita berkunjung di tempat-tempat percutian ada makan. Perayaan hari apa pasti makan, ya kan? Kita kumpul-kumpul lepak-lepak pasti makan. Ketemu dengan member, ya kan? Pasti makan juga. Jadi makan terus geng ya. Gimana nggak mau naik itu berat badan geng? Aduh. Oke, next. Dua. Jaket terbalik Maksudnya? kepada rider-rider motor di luar sana. Oh. Betul tak kalau faktor katakan korang pernah buat macam ni? Oh, yeah. Banyak artikel yang faktor baca Yeah. memang rata-rata orang luar negara pelik dengan cara orang Malaysia yang menunggang motosikal memakai jaket secara terbalik, iaitu dari depan. Jadi, untuk menghilangkan kepelikan itu, di dalam video kali ini, faktor mewakili rider-rider di Malaysia akan membuat penjelasan berkenaan isu ini. Pertama, sebenarnya Simple pemakaian sih. jaket cubalah untuk melindungi kulit tangan kita daripada terkena sunburn. Ya. Sekiranya hujan, pemakaian jaket secara terbalik boleh mengelakkan badan serta lengan kita daripada terkena air hujan. Ya. Ketiga, untuk mengelak batu atau pasir halus yang tercampak dari tayar kenderaan depan. Keempat, ini merupakan sebab utama kenapa pakai jaket terbalik, iaitu malas nak zip jaket. Mungkin orang luar negara tak suka. Sebab Lebih simple diorang tahu sih. betapa selesanya, efektifnya dan logiknya cara ini. Diorang Ya. amalkan dekat negara diorang. Nanti tak pasal-pasal kena pelik dengan kawan diorang pula. Ya karena itu tadi geng ya, kita mau untuk zipkan itu malas geng. Jadi lebih simple ya, lebih enak lagi, itu hanya tinggal pakai aja, dah beres, settle ya kan, tinggal naik motor sudah. Oke, yang pertama apa ini geng? Satu. Power of hand. Mau melintas. Ya, ini ya pasti itu. Perkara yang berpaling di paling hebat di Malaysia, iaitu the power of hand. Di mana dengan memainkan teknik ini, korang mampu menguasai teknik tertinggi terulung 7 tanda langit di Malaysia. Antara skill yang korang boleh dapat ialah menghentikan lalu lintas, Nah, menghentikan lalu lintas. bersuara, menembusi kawalan ketat, Nah, ini menghentikan suara. Namun, di sebalik kehebatannya, perkara inilah yang membuatkan ramai orang luar negara merasa pelik dan menganggap ia sebagai sesuatu yang berbahaya. Walau bagaimanapun, patut tengok rata-rata orang luar negara yang telah berjaya menguasai kuasa tertentu Wih. akan dibawa dan disebarkan di negara mereka sendiri. Seperti yang korang sedia maklum, cara ini adalah tidak selamat dan tidak disarankan, melainkan korang level tinggi lah. Power of hand. Seelok-eloknya, gunakanlah teknik yang betul macam dalam iklan ni. Jangan jadi seperti ayam. Amalkan cara yang selamat. Nah, Lihat kanan, lihat kiri, lihat kanan. Lintaslah dengan selamat. itu dia geng ya. So itu memang paling tepat sih ya, power of hand ya.
So, gimana geng menurut pendapat kalian? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Agak panjang video ini tapi it's okay lah, menghibur kita semua geng ya. Dan memang betul lah ya apa yang dikatakan oleh admin dari Fakto Channel ya. Orang luar negara Malaysia lah. Saya sendiri pun sebagai orang Indonesia pun sebenarnya ketika datang ke Malaysia ini saya pasti beban pikiran geng. Aduh, ke Malaysia. Pasti banyak makanan sedap. Makan apapun masuk ke mulut. Ya, cakwe tau, nasi goreng mama, mie goreng mama, nasi kerabu, nasi lemak, sate. Efeknya apa? Berat badan naik. So itulah dia geng ya. Memang terpaling-paling wow memang ya. Sangat-sangat luar biasa admin dari Fakta Channel. Tajuknya ini sangat memancing sekali geng ya. 10 benda yang buat orang luar negara tak suka Malaysia. Sangat memancing sekali tajuknya ini geng ya. Tapi it's okay lah, dengan itu setidaknya kita memang terhibur lah geng ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih tadi yang sudah request ya. Thank you sekali lagi. Dan untuk kawan-kawan, terima kasih juga sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Dan saya minta maaf apabila kalau ada kesalahan kata-kata dari awal video sampai di akhir video. Seperti biasanya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction, korang boleh follow sosial media saya, kirim link videonya di DM Instagram ya. Dan akhirnya saya ulang pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye re.